Быйыл Абый улууһун Сыаганнааҕар бөрөлөр буулаан 30 сылгыны тартылар, сорохторун бааһырпыттар. Кыра нэһилиэккэ бу улахан хоромньу. Онон ырааҕынан тэлэһийэ сылдьар байанайдаах булчуттар бөрөнү бултааһыҥҥа туруммуттар. Үс адьырҕа кыылы бултаабыт Сыаганнаах олохтооҕун кытта биһиги корреспондеммыт көрсөн кэпсэттэ. Иван Садовников кадровай булчут. Кини Байанайдаах хара тыа сорсуннаах сонордьута буолан үлэлээбитэ үйэ чиэппэрэ буолла. Бу кыстыкка төрдөн кииһи, 2 кырсаны, төрдөн кырынааһы туттарбыт. Быйыл нэһилиэк сылгыларыгар улахан хоромньу тахсыбыт буолан, Иван анаан-минээн оҥостон, урукку өттүгэр бултаспатах булдугар адьырҕаларга туруммут. Быйыл үс бөрөнү бултаатым. Биири туһахтаан ыллым, иккини капкааннаан ыллым. Уопсайа биэс булуохтаатым. Биирэ хөллөмөр бэйэтэ. Туһахтыын маҕастыын. Биирэ буолла туһаҕын быһан эмиэ куотаҥат. Бөрөнү бултаабыт киһиэхэ Сахабулт концерын 20 тыһыынча солкуобайы, улуус дьаһалтата 10 тыһыынча уонна олохтоох нэһилиэк дьаһалтатыттан биир бөрөҕө биирдии бочка бензин көрүллэр. Омос иһиттэххэ син баһаам көмө курдук да, бураан көлөннөн тыаҕа сылдьар киһиэхэ уматыгар, саппаас чааһыгар бу харчылара этэргэ диэри көтө-көтө барар. Бэйэхэ көмө көрөллөрө буолла. Бензиммит иттэ бэйэбит ылынабыт. Капкааммыт иттэ эргэ капкааннар оҥостон, туһах проводынан туһах оҥостон бэйэбитинээр хааччынаатыбыт. Аҕата Николай Константинович төһө да бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор, олоххо мындыр көрүүлэрин, аар айылҕалыын алтыһыы сиэрин-туомун булт абылаҥар ыччаттарыгар сүбэ-ама буола олорор. Ити оҕолоро тутан бааһырдаллар онно бу оҕолорун кытта бу көмөлөөн өлөрөөччү буолар. Сиэччэ хаамай элбэҕи сиэбит бу быһыылаах мойот этэ түүтү көбө. Ити курдук Иван Садовников өбүгэлэрин сирдэрин-уоттарын көрөн-истэн, айылҕалыын алтыһан, төгүрүк сылы быһа Байанайдаах баай хара тыаҕа сылдьар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.